Matchu be·en achal taria. Ian taria matchotgimin. Na·simang hai maidake taria, angni video-ko joljol niangbo ne. Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·al angni gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna maidake matchu be·enko maidake achal tarigen, anga na·simangna video-ko mesokenggen. Hai, ripengrang, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni video-ko joljol niangbo ne. Da·o anga joljol mesokenggen angni video-ko. Maidake taria, na·simangba name nirikaibo video-ko mo. Non ma·sina gita man·gen. Hai niangbo ne, ripengrang. Ian matchu iako chonchone rate ra·aha mo, chonchone piece ka·e ra·aha. Ian jal·ik iako mix ka·gen, ian jal·ik misiki mo. Dakemina ia mosla, ia su·gijagipa, iako jo·chapgen. Dakemina ian jal·ikran aro ia jal·ik, ia rasin gipok iako mix ka·gen. Dakemina ian jeko aganode bara mosla ine agana, 12 masalarangko su·e binegate ra·gimin mo. Dakemina ian kari chamos 2. Iakode cha·tona gitaba, tona gitaba cha·tona gita on·gen iakode. Holdi on·gen. Dakemina kakchi, iako kakchikode bitchiko mix ka·gen ne. Dakemina ian vinegar ong·a. Da·ode start ka·aigenok ne. Da·ode ian to ding·baengaha mo, cha·jolna name tariagen, ian to ding·baengaha. Da·ode anga kari sikachengenga. Masala sikatenga. Da·ode iako sikatenga. Then, holdi sikatenga. Ripengrang, iako cha·jolna man·a gitake jo·aenga ne. Niangaibo joljol. Maike jo·a aro mairangko on·kuna nangenga mo. Ripengrang, ian tej pata ong·a mo, iako mix ka·atenga. Gran dongja ne, indakemina gitangko mix ka·atengjok. Da·ode ian kakchi bitchi. Da·ode ian vinegar watenga ne. Da·ode minatnasan nangaigenok ne, ripengrang. Ripengrang, ian da·ode matchotaiaha ne, minaiaha, cha·jolna namaigenok ne. Cha·jolna man·e tariaia, indakemina iako bottle-o sae ra·gen ne, indakemina video-de bon·aiaha ripengrang. Indakemina ian bottle-oba saaha mo, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.